lotu i Jisu, ka vunautaka tiko kina na mata ni Kalou, na matanitu ni Kalou. E a sara ga na talent sa soli vei keda. Lagasere beka, administrator, o iko accountant, finance, ena ka ni lotu. Se iko radini talatala, na veivuke vei talatala. There's a big role that the women are playing in church leadership, especially when it comes to administration. Na kena vakamatautaki, na kena vakayagoyago vinakataki vei ira na matai dau taravale, na kena plastataki na sukusukura ni tuva block. Sa qai lako na plasta me rairai vinaka na noda veis, na how crooked the block that we stack for the wall to come to pass. Vaka sara tu ga ya na nodra bula na marama, vei keda na radini talatala qase, vei keda na radini talatala, vei keda na marama da vakarorogo tiko nikua. Because women normally take things into details. Men, they want the job done. So that's why they come in the nitty gritty. Na kala, na ukuukutaki ni kala. E sega ni o talatala qase me lai lewa tiko na kala. Hallelujah. Na isulu cava qo, na isulu, sega. That's woman's call. That's their talent. That's their gift. Hallelujah. Sega sara ga ni dua na ka ko na lusitaka. Ni ko vinakata mo lako ena loma ni bai, lako vata kei na Kalou, na wekaqu, ena siga vinaka nikua. Sa rui ka bibi me daru kila. Hallelujah. Ni gauna e cakacaka mana kina na Kalou ki na nodaru bula. Oh, we praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. Dua tale. I have left my family and my loved one. Kaya vei keda na iVolatabu, he who loves father and mother more than me is not worthy of me. Ooh. And he who loves son or daughter more than me is not worthy of me. And he who does not take his cross and follow after me is not worthy of me. Hallelujah. Turaga kei na marama, na bula ka tarava e sega tale kina na bula vakaveiwatini. Hallelujah. Bula vakaveiwatini sa tu ga i vuravura qo. Bula vakaveitamani. Na veimositi da tagi tiko ni bulubulu, ena sega ni yaco mai sa dua. Sega. Sa da qai tagi tiko, keda lai sota mai kea. Ia, sota mai kea sa sega ni sota vakaveiwekani. Keda sa sota vakaluve ni Kalou. Kevaka keda lako i lomalagi. Amen. Yeah. Most of the time, because we don't understand the kingdom. Levu na gauna eda mai veirarawataki tiko ena bulubulu se na bati ni bulubulu, sa qai caka kina na tagiyaso. But eda sega ni understand taka. Hallelujah. That life is in God. Amen. When we understand that life is in God, then all this physical attachment comes to zero all the time. Amen. Hallelujah. A oti tale. Ke baleta keda veiwatini tu ga, keda veitamani tu ga, keda veiganeni tu ga na gauna ga da se bula tiko kina. Our spirit or our soul doesn't have any gender. Amen. It doesn't have any connection. When we come from God, we come as a soul. And we enter into our mother's womb, whether it's a female or male, ya qori na nona itavi na Kalou. Amen. Hallelujah. I have left my family and my loved ones. Ya na ka e kaya tiko o Pita. I left my job, my everything. Ni kaya tiko o koya everything. Ke baleta I'm losing out in life. Turaga kei na marama, nanuma tiko nikua. Sega sara ga ni dua na ka ko vakayalia ni ko soli bula mo cakava na cakacaka ni Kalou. Ya na vuna e kaya kina ko Jisu ena Marika na kena wase 8, tikina e 34, 35, 36. Kaya na iVolatabu, ni ko sa maroroya na nomu bula ko na vakayalia. Hallelujah. When you keep your life, you lose it. But if you lose your life for me and the gospel, then your life is kept. Hallelujah. Maroroi na nodaru bula ena siga nikua. Sa bolebole kina na veiliutaki ena loma ni New Methodist Christian Fellowship. Hallelujah. Vakacava mada na noda soli bula tu na cakacaka ni Kalou? Amen. Emeni. Hallelujah. Vakacava mada na nodaru, na ka daru cakava tu ena zone kedaru digitaki kina? Nodaru veivatonaki, nodaru veivakayaloqaqataki.